ចូលផ្ទះលោកជួងគាត់ចឹងទៅចូលទៅ
ចំណាំបានខ្លះបានខ្លះទៅប៉ុនចេះតែរកឃើញលោកមួយអត់មានប្របាកទេពួកភ្នាក់ជីវបង្ហាញផ្លូវរហូតខ្ញុំគឺជាចុះកូនចៅអត់មានអាណានចំលោកយាយទេកូនគួតគួងគ្រប់ទាំងអស់ក៏ប៉ុន្តែព្រះដាក់ទឹះកូនមិនហ៊ានថាម៉េចមើលម៉ែមានចុះក៏ភាពដើរបានម៉ែជូនចោះទាំងកូនទាំងចៅតែព្រះមិនទាន់ដាក់ទឹះខ្ញុំត្រូវនៅផ្ទះកូនចាំ คนใช้คนพออดอายไม่อดเตยคืนไม่จ้าเอาคืนควรจะได้ไอ้ซึ่งบรรทัดเดียวซาลงยีดาวนี่คือลงยีจังบานปัจจัยกลางๆทำไมเธอบ่นยังไงลงยีมันเจตนาเนี่ยจ้าเพื่อบ่นมาตวงเอาชมออกกรรมครัวเอาชาเจ็บปูนตวงปองเตยดาวเอิญคมคือชมออกชมเนียนเจ้าสบายในเอาทุกข์ขวบปากตอง ขนมปูตวงจังมาทองมองดอกมวยเอ้ยขนมบ้าแน่ดอกมวยจังแจ๊ดดาตามสัญจรเพียงทองดอกบอกขนมเต้ขอมาต้องเดี๋ยวไงนะขอมาต้องแจ๊ดขนมนองโกนเติมแขกใบเคยแขกใบนกขนมมวยโกนปีแขกมวยเนี่ยเด็กสองอ่ะเฮ้ยเดินในสองน้องดาวเวนเล็กน้องเต้ขนมไปแจ๊ดจูเจอจูเจอเต้เอาแล้ว มังกรมนุษย์ลังกาหลังลังเดินกาทุนจอมอดไฟจูนด้วยจังเจ้าเสียปูทรงใบดาเอ้ยกรมอ้อยเมียนเปรียบอยู่เปรียบไปรุนเบาคลังปีในมวยยกน้ำปงหยิบในยกนั่งเสียตาเล่นเบาคลักเบาคลักจมหอปีกระโดดลูกมือสวมมาจอมกลายได้จนตาใบดาคำอ้อยเปรียบไปรุนเปรียบอยู่เบาเบาเมาคนใจหลังเมียนนะจ้า ว่าไอ้จะมาเลยไอ้ตาบายตาตะไคร้ลงยีตาอยู่หมวยกีจ้าเงินเตยเวงเมาปีเป็นรอบไอ้ตัวตาก็ไหลเงินจะเนี้ยนั่งไงลูกมวยอัดเอาสุกปี ยังเจอเราบารมีเคยลงใจจะให้ดาวเดินไปจะมาเชื่อเสพไปฉลองกันนอนจะลองเลยเฉยอันไอเต้คือเปรียบบาดเปรียบคลองอันเมนอุปสรรคไอมันเต้สามสับใครหายตั้งตีกรงดักไม้ตั้งเปรย์โทตั้งนาในหอยในนั่งดาวเป็นนั่งปนดาวอัดตอนสับเต้หมวยได้ตั้งเวรตั้งปวงซุ่มดับเปรียบกด ตั้งใจจะดูถนอมเพลินนึกกีสควาคือไอเจ้าผ่านงานตั้งจูนการเขาอาบกีจูนไปรอเชิญไปยำยัวมวยเขาอาบน้องกีจูนการน้องยำนำวงมูดออกมากีจูนจังตื้อดอตัวดอกีจูนใหญ่จะดอนน้ำยำตาตั้งวงมูดออกมาจังที่ที่ลาดยำมาคนลาดตื้อดอตัวดอน้องกีไทยใหญ่เงยใจเงยใจเยาว์ประมาณถ้าอาจเจ้าเต้ยำจูนใหญ่มาให้กีจูนยำมาเมินที คอยเตี้ยเขี่ยเมาไปหาจักรสาไปชงคอยน้องทำไมตั้งเนียนเนียงใส่เนียนน้องยายเจอจะน้าทำท่าตั้งบัวโมทำไมเจอจังยายมาโตทำไมเฮ้ยเนียงไอ้เจ้าน้าคือทักไปจังมกมาตั้งมกจะดำบัวโมทำไมน้องน้องแก่ท่านน้องใจแก่ยายชนะน้องแก่อาจังตีน้องน้องแก่จังนะกูเวียนจูนจะดอแก่ตีน้องเต้าโจมมาใจไอ้โยมานท่านน้องอัดโยเต้น้องจูนยายเฮ้ยจะจูนทำไมเตี้ย เรียนจังใจนะบ่าบ่าขยมเปลือกครัวอังเต้เหมือนจูนเต้เหมือนเอาลูกตะเต้ขยมดับขยมจัดขยมปันแต่ขยมชอบทวงจะปูเปลือกปูทวงถ้าเอาขยมเอาโกนใจเต้จูนจะไล่นะเอาทูบจะงัดจัดบอลจัดพ่อจะเป็นนางเต้ลูกเอ้ยจังลูกยัยเมียนจึงเอือทั้งหมดจะเชี่ยยังไงหัวไงนั่นไงจ้าเฮง บ้านจังหวัดยมใหญ่ไอ้ยิงลือลือติ๊กอะไรลงที่บ้านลือไอ้เต้ลูกมวยไปทำไม่กูออกเนี่ยทำได้บ้านอัดไอ้เต้ลูกมวยเออลูกมวยจมจมไอ้เลยต้องบอกไอ้ตกหลุมบ้านลงที่นั่นคือตกหลุมบ้านหรือมัดเต้นั่งเดือดมัดเดือดเตะโจมเตะโจมบ้านหรือจอลเอาเลี้ยงเมาไอ้นั่งไงจ้าเตะโจมจะบอกว่ารักดอกพอดมีอยู่เจ้าจะปุ๊บยมติงรักมันนั่งมันนั่ง บ้านจังโตนเอาควงสาวนู้ทำไมเอ้ยไหมจึงปาตังขวดเต้าบ้านจูงเต้ากุ้งตามโตน
quá tới ở lâu nó vật thở thôi hỏi rồi nhìn lưu nhóm nâng cất mấy chân chơi tập phòng hồ rưu phai chế hay buông tương tập phía kê ờ tia nâng sọc nâng lúc dây nó phải về nó sọc ấy phùm ấy phùm ấy nâu phùm nâu mưa nâu sọc thô cả đá khai phải về sọc ấy kế trọc thì thô cả đá khai phải về ờ thì thô cả đá khai phải về chà phun mấy lần vậy phun mấy phun phơi phun phun đập băng ngầm luôn phơi phun đập băng không bật tì sọc sọc đá thay về không bật tì bà là không bật tì bà ấy lần vậy miên là miên lấy tủ sam tận nhà tận nong ấy đấy bữa sau thì miên là sọc đó chôn dương trong là chui thơ tẹt thơ bài như ấy chà ngầm miên lấy ra được một người nếu miên lấy tận nhà tận nong thì lấy tu sắp nhóm miên cho mẹ con tê màu chú sọc chục mai đá na mai con nại na ấy chẳng con ọt đại đạt tê lục mùi và lấy má lục dây lấy má trong đang là lấy telephone tích cho lô miên là sắp rõ chôn nhưng trong chuối trao nhóm tình nhạc tình nông lục dây nha chà bà nên đi lấy nhóm lấy xôn 3 tình 7 đang lục dây chà ba lê là tu tập bao lồng dây sôn phải phẩm bảy tam phám tập cốt phẩm bốn sôn phẩm bảy chẳng nghe lồng dây và năng nghe bớt sơn như miên là tập là chôn dương qua là trong chua lồng dây ấy chăm mà nhung từ đẹp từ non lồng dây nhé ba cha thu gục nhẹ rồi ngâm chết cho buông xuống đẹp bệnh đá ao sôn chụp nhẹ chặt bón chặt thoát cái chuối sôn này ban nấu chua phong thịt thoát là phong ngâm chết buông xuống chẳng lực mùa rồi bà lục dây chân chạy chun lục dây pi mơn lục dây nè thông sát thông pi mơn bà cha tế bà đạp nằm mày chui môi ao chuột ta miên liệp miên chơi miên lôi thông hâu châu thì chẹt thì chôm mà đô chặt máu chai chơi pi cái lai na chuột ta nè chặt bon chặt thua chặt là o nè ạc rõ cầm ao chui chua bà xa na chơi na bà xa thông sát thông lục dây bà ao bàn thông thông viên bay nhuông buồn hay ơi bàn toàn thằng hai phía đồ miền bồn tiết ra thương ra thương chờ thôi cầm nót đa nâng thầm mau phim đọc cái đó xe cái lại nông hơi cầu thầm nạ nông hơi cầu đọc xe hoặc cầm lưu chục đọc hơi tê chờ ơi nâng thư ơi nâu xe đầy cuốn con ọt ơi mai thư ơi tê bài chất cuốn cuốn khúc quê về nè đọc ra thầm râu ơi nhâm đai cầm lòng kê vô bà chai đi tay thư thời thoại kia lục thơ bồn rô cô rô na tăng tì lược tì mùi nâu phùng châm pa phùng châm pa châu khơi châm pa khai tạc cài bà thôi chẳng hả chẳng mấy đây lục dây chám phê bờ miên sọc đó chôn còn trong chuối chào nhóm tình đẹp tình nông tới tiết ra lục dây ná chà sao thư lục mùi ơi sôm lục mùi phê lục dây thơ tình ná mơ phong lan tàu ấy bà giặt dây chà sao thư lục mùi ơi lục mùi chìa ngầu mệt phót bị quả sạc phong lục mùi bà hơi nung thằng ai nung có bông ta à đây bà trong nung việt so hơi bờ ca na nhầm lang tới chuột trụ là hay tích nhầm ắt lang kì hơi mùi thịt lang cô đen ta đây chụp cây mùi chuột chụp cua nung cùng ngoa được chương được đây trong huân trong xe cả mưa và lại nung bo ở đây nung mà trong lắc ở đây nhầm phu ở đây nung nó phải tinh mai buồn trùng phu được cho vút mau đây sẽ được phu ở luôn nhôm nhôm không đưa cả xây được nhiều xây kia nhiều xây cuốn trong quạ cho tay nhôm nhôm bàn cái lẽ nó quên được mùi được mùi hương sông ô con sốc lên xa thu sông ô con nè được mùi ơi bà bây phép cháu đi chà bà anh chẳng trong gói đi nhôm sông ô con lục dế nhá anh ba nắng ai chăm bờ miên là sọc đọc chôn dương trong chôi lục dế chẳng nhôm ta tình hẹn nó lục dế tiết nát lục dế nhá ba thằng họ cũng chờ lục dây chắc nhom nung ăn có ba tê lục vui nơi nơi chuột chơi chân phần nơi thằng lạnh chơi cha con nhom ru ở văn cha tôi có phải có phong có phía có đây còn chân mà đai chân con chim chơi chim anh lũ chân mà đai chân con phía có đây con chim bay ban nhom tha tam thân nà tới mùi ban nhom tham phang thứ bốn thứ mùi phía ở nhom phong bị tục bị tô nắng lục mùi nè ba sa cũng phải phải chạy đi cái châu bơm phía bơ cái chuông phải chạy buôn nhom nhom tập chua tinh ai hâu bơ cái chuông bay hâu bơ cái châu bơm chúc tập bơm nằm mòn ăn nhân thạc cái châu bơm này vô phần này phần đâu tăng thừa cha nơi cái tha ăn nhom hai
cái chan lui khơi hở ban trong đây trong đây thôm thưa tiền này tê sọc chất ao chất lên từ trên từ chỗ thôi nhóm mình cất đôi kê đây nhóm cất thả nhà của phong phô sáng đam bay để trăng con trai ở khắp cái khu vực địa bắc phi rô corona chẳng nhóm giờ phải tranh cái thưa từ vài kia từ bồn ở khắp thôn tục tu nhóm buông thôn ta tam thì thốt luôn tê khai của tê non phai đôi chắc bay say phố rồi bây giờ ơi tôi hỏi chuyện ở trong phật tư của mọi việc thì nè buông mày đi nó buông xuống chân được mùi nha tao được khâu được thời gian mấy ba lần đây ba chẳng ngọc con chớ là cái gì đó chạy việc liên sẵn này ta thu con đi ấy rồi ba cùng mà ông phụ ôn được xa quạt miền bình chân đã xong kia tam nơi đó lời chẳng hạn cũng mời ông con hay quan miền sổ cầm nát nơi khai tập phải về và chẳng mưa thật cương tha anh đặt lòng dây mình tên và nâng ai hay cái nhóm bao có bàn chun thì thảm ca gọt lạc la còn tình tù chẳng hạn mời ông con và tam đại là tập hiệp bàn chẳng trong cái đó đi và cơ số mà អរគុណចំពោះពុកម៉ែបងប្អូនជាពិសេសសម្រាប់ជនដែលពួកគាត់រស់នៅឯក្រៅប្រទេសបាទសូមទទួលយកពុទ្ធពរដល់បុណ្យប្រការពីយុវនាសថាបណ្ដាកំបីក៏លៀងលៀនឡើយបាទសូមអរគុណសូមគោរពលាបាទ បាទសូមពុកម៉ែបងប្អូនជួយចុច Subscribe ខ្ញុំអ្នកមួយផងនិងចុចរូបកណ្ដឹងផងដើម្បីទទួលបាននៅវីដេអូថ្មីៗអំពី Channel របស់ខ្ញុំបន្តទៀតពុកម៉ែបងប្អូនបាទ